Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ia tātou nofo mai lalo. Aftaila malfaili. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ia o tama. Hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Kilia Amen. Amen. Ya. Cik sautina Amen. Glory. Fang mai dia please. Mulia. Amen. Ya wa. Tato. Mori ma wina le o le tua nei tai amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Wa tato moli ma wina le ma fa maoni o le tua ya tato. Amen. Glory, hallelujah. Tato moli ma wina fo i le fa maoni o ana fionga. Amen. Amen. Mai ele ai se mea o le langi, le ai se mea o le nei lalo langi, le mawhaia le oti, le mawhaia le ola. Le mawhaia lava e se mea e tasi. O na wapae se ina i tā ua mai le rofa tu no le atua. Te amene tai au nenu ai. Amen. Glory be to God. Le ai se mea. Le ua mori mau le afionga le atua ia i tātou, tātou te whaita wina le te leo taimi. Le ai se mea o le o langa nei mawhaina wapae se ai koe maku le rofa o le atua. Praise God. Glory. Amen. And we believe that. Amen. Tātou tali tonu ai le afionga le atua. Ei taimi tātou te ngalo ai le atua. Amen. Ei taimi tātou te le mana tua ai le atua. I le tele o taimi le pisi fe au mga luenga. Amen. Fua fuanga whale ainga i fua fuanga la ma oe ia ma. Amen. Ao le atua whamai le whaisalamo e le moe, le tuli moe, e le moe lama. Amen. Amen. Praise God. E le moe le atunga le leo ina oe ma. Amen. Me leo te momoli atua i tai au ne nei le se tala le anga le lei ma le rofo le atua i tātou savalinga. Amen. Pare tonu tātou te la rona uma whaatasi le lei ma le rofo le atua. Amen. Te le taimi e whea ngai e tātou ma whainga tā. Te le taimi e whea ngai tātou ma whaafita uli ma whao le savalinga. Amen. Hallelujah. Amen. Ai le mawhai o na tūrafo ina tā ua e le atua. Amen. E le tūrafo ina tā ua e le atua. Amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. E le tūrafo ina tā ua e le atua. Amen. Le nei la weekend tātou whamanatuina le e seta. Le weekend tā ua nei. Amen. Amen. I lo o langa malo o langa. Amen. Wha kerisiano. Le tangata o talia le whaoratanga le tangata wa vea ia ma au pa ia o le atua le tangata au whaatua tua po le whanau po ia le atua. Amen. Amen. Glory. Se weekend tā ua nei le tātou savalinga. E moni ua uma na maliu keriso. O leva na uma na maliu keriso. E reisi se tātou na vai a Yesu. Amen. Praise God. O uma na maliu keriso le tau blanga lea na ia saunia. Se sau e sa ili o e ma whaola i tā ua lena le ilonga i le angasala. Amen. Praise God. O te re tari tonu la sa tātou tu na ato tātou loto i le atua le nei weekend. Amen. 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 Praise God. Langa i lei whaingo fie le tau blanga na sau Yesu. E whai. Amen. Amen. Hallelujah. E le whaingo fie. Amen. Pe a tātou manatu i ai o i o le tupu o i o le atua. Ai whamaina tu ua le mamamu i le langi. Amen. Na Amen. tu ua no nai tu wha atua, ma no nai tu wha atupu o ia lama e le aise tasi e pūlenga ma ia. Amen. Au wa sila mai le atua, ua ngasala la langi. Amen. Glory be to God. Amen. Praise God. Whainga le kia apolo ma whainga. Ai wa uma apolo inga le atua a kamu ma eva le rua i tangata, le rua i tamama, le rua i whine. Ia rua u si tai le whatanunga le atua. Wa uma na wha apolo ai le atua. Amen. Praise God. Ai shona lawe ua leo stai a kamu eva i polo inga. Amen. Sila fia ina tua ua ngasala na langi i whaaso songa li ti a polo. Mua lama oso ya eva. Amen. O le tala mana malama o tatou masani uma iai. Amen. Praise God. Anga sala sau le ngaka whaaso so eva. Sau eva whaia a kamu. Para lasia kuma kua leo a kamu ma eva le angsala. Amen. Amen. Lea lango kako whana nau mai ma le angsala. Amen. Ona o le uruwa i tangata. Hallelujah. Amen.
O tātou whai tau whai mamori mau le tusi paia. Wa umma ona whaasala le atua le tangata. Amen. Whaasala le atua le gata. Amen. Amen. Mai e te su solo i lo manapa. Ia so umma lo o langa. E te ai fo i le wefu o le palapala. Amen. Amen. E kala ngoa le aingo ka kou whakarusiako. Amen. Amen. E le waru ki le ngaka e aingi e wefu man kai ngafi man mea. Amen. O le after ki a Apollo ia te oima. Amen. Praise God. Amen. Nanga ka ua ka ngaka nga whai mai le wefu. Amen. E koe sau ki a Apollo e koe kuri. Kuli lama rong whasalanga ngā koe e le atua. Amen. Amen. Le anai o a ke mi e le solo whasolo a koa solo a. Amen. Amen. Solo i se mea lama se solo ai. E leo malo lo. Se yo lama kai me fa uma i le kua nga ruenga la rangi uma ro kai maki apo. A leo mo kwa i ka fili sa ngo. Amen. Amen. Ale me mana ia. Uma fa sala i le tua. Amen. Fa sala i le tua ngata. Se ti apo. Fa sala fo finde. Amen. Na uka ko mal malama fa sala nga finde. Amen. Fa nau mo le tinga. Amen. Praise God. Fa sala le tama. E te ai mare afu ai le ngalue le ai lo ai. Amen. Amen. Mea uma fa sala fa mai le atua. E le mea u fia fa sala le atua le ka fa lo mo ai fo. Ya ka fa lo mo. Amen. Amen. Praise God. E ia le mea u fia fa sala ia le atua alo na lave e le ai sono tino. Amen. Praise God. Amen. Fa sala ti Apollo, fa sala le fine, fa sala le tamaloa. Ai ia le me fa ai mea na fia fa sala le atua alo na lave e le ai se tino le sala. O le sala. Amen. Mana o le atua se i fa sala le sala. Amen. Ai se na lave. E le ai se tino le sala. Praise God. Glory to God. Fina ngaro malia le atua, le ai fai mai ai le ski versa tu spaia. A wā ua whapea lava o naro wha mai o le atua i le naro langi. Ua ia au ina mai ai no naro tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua ia le ola. Glory be to God. Le alaka ko wha ngā kunga ngei weekend. Amen. Amen. Praise God. Glory be to God. Fina ngaro malia le atua o le a mai o naro. Se whai maanga sala. Amen. Amen. Se sui kūranga ia ka ua ka ngaka ngā sala. Vai lai e makau ki o le arofa o le atu. Praise God. Amen. Pe o ngako pese fo ngai tai au, pe o ngutala no atu ai nei tai au. E le ai se mea o le lalolangi e mawhai o na mawhai se ai ta ua mai le arofa le o le atu. Glory be to God. Lana o ia lava na mua i alofa mai ai ta ua. Amen. Thank you, Lord. Thank Ka you. kere mua alofa mai le atua. Amen. Au le alofa la o le atua whole package. Au le alofa ka ua sometimes. Amen. Amen nei tai au. Praise God. Amen. Au le alofa o le atua mkau kia. Amen. Glory. Ai o alapa i lona ola, o lona alo pele, na ia o mai alapa. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Lord. O le ala le si mea le koe ka. Le fai mai tu spa ia. O ai se mai mau lona ola le lalolangi. Mai mau. Praise God. Glory be to God. Ai wha ngā tatou ola mo le ari. Thank you, Jesus. Nā wha mai pauro. O lo ola o ia ke riso lea. A o lo moti. O lo a. Lo manuia lea. Praise God. Because he going to get your reward, your award. Amen. O le la yang haku, le kai me ke oki ai. Whakarikari kai me o lo mongia. Amen. Amen. Le aunga o mga o kerisiano. Ina ia maua le whamania. Amen. O Amen. menga sauna io a maine le atua na alo. E sui tu langa ia ki o ema. Praise God. Amen. A o io le tupu, o io le atua. O menga tu ua le mamanu le langi. A sau le lano langi. Sau a misi uma kupu. Misi uma pale bia, misi uma kaka maururunga, misi uma ai alu a winga vakasi mo lea. Ka ngaka polonga, ang sala. Ngaka lai polonga, lai safa. Sau a alu fai o ia matino le ang sala. Amen. Amen. Praise God. Pa sala ilo nga Yesu, lea lang kakwa ngaka winga nge ba Yesu. Le tau ranga lea o umana sau nia i keriso mo e ma. Le nei tai au, o le tai au le manu maru. Praise God. Amen. Yes, Lord. O se sio i lor kai au ni. Thank you, Jesus. Tuatu, So tu, Jesus is risen again. tuatu ma Yesu. we toi tu manu maru mai Yesu mai le tunga mau. Uma. Glory be to God. Thank you, Lord. Amen. O ala whainga kānga ki whea ngai ai. O a mai, o a whawhika uli, o a mea o leo ranga ngei. It's finished. Amen. Glory be to God. Done. Amen. By the blood of Jesus. Praise God. Amen. Uma.
leo toi tu mai pe ono fai atu wa umona ma liu kariso. Wa umona toi tu mai kariso. Leo koi sa fai mai le langi au kafaro ma. On the right hand side of his father. O ka alo a Joyce le roku. Ko mai Yesu. Tu e se vano se o fini. Amen. Amen. Praise God. Hanga fai nga o Joyce. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. O le leanga la varoko fa mai Yesu ino tama. Tu e se vano. La e faila na ngaluenga o le fautua. Faukua ka ua. Amen. La ku le va oe malona tama. Praise Amen. God. Glory to God. Mai le kele o ngaluenga Yesu msau fai. Amen. Pea koma natu la le taimina sawa Yesu e mai le whaala tanga mo e ma. E le i whai ngō fie. Amen. Pe e whōringa ia, Jesus is my Savior. He died for me, for my sin. But when you think, le kaulanga whai e Yesu, le aso la ngona. Pe a whai e whai mai ngaka, ia la awe oe, kongi e a inga nele. Amen. Amen. A le ai sawa ngasala, a le ai so se te roi. O le vai kaimi e so i fuanga, o le e su e a ka kalong sa. Praise God. Glory. Amen. Glory E to te God. whi ngaua you're right. A re kaimi nga sawa Yesu. E ai ma se upu le se kala. Amen. Amen. Sau e whai o ia ma tino le anga sala. Se i whaatau nuu le plan na le atua. A wā o e le ngofo mai ma o le kua. A vairan maka oki. E le whai ngofie. E sa ili mai o le atua ia i kau. Amen. Aua ngai ma mai lo ma fau. Aua ngai whaka alo yo kako ma fau. Aua ngai kako lea mga ia inga. Pe yo se mea whai ngofie pe ono whai atu. Yeah, Jesus is my Savior, my Lord and my Savior. But when you think deeply how He become a Savior for your life Amen. and my life. Pa whea vea o ia ma whaola. Mo logo langa ma o langa. Nga sawa wha mai wa o Yesu wa o whaola. No. Lea o kako malama o mai peo. Lea kare kako makamaka. Amen. Glory to God. Kako malama e le whai ngofie le tau langa lea nga sau Yesu. E le whai ngofie le ka ngaka lea nga sau e whai ma tino lea nga sau. Fa mai wa whai, fa mai le pese ngare fa mai. Na sui tu langa ia ka ua. Yesu na sui tu langa ia te au. Yesu na sui tu langa ia te au. Le mana olo na lofa e Maoni wana sui ai lo langa. Hallelujah. Yesu. Glory to God. He replaced yourself and myself. Amen. We are the sinners. Praise God. We lost. And now He found us. Amen. Pafikai lalo loko ia tua. Praise Pafikai God. Amen. Thank you, Lord. Pe o fai aku le kaulanga le. Pe fai ngo fie ka ko kala ngo fa mai ia. Mama liu Yesu. I received Jesus in my life as a Savior and Lord of myself. But when you think deeply what He's doing for us, what He done for us, Amen. Glory to God. Thank you, Lord. Amen. Praise Sau mo le langi ku ora wa malu sau wa misi uma ka mo runga misi ai alu lalo winga ba poronga ka ngata na sala. Amen. God. Thank you, Lord. Na sau sa ili ka. Thank you, Hallelujah. Jesus. Praise God. Amen. Al sau na o Yesu. Le ba o ia umma mai ko kuspa ia. Le ko umma i. Amen. Amen. Ma ia perfetta. Mai o la fano mai tama. E no na ua malo. Pai ngoa i o le sili ese. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. E rei sau Yesu ma se roku ma sau ma le malo. Sau ma le malo le tu. E rei longa ua le roku, longa ua le malo. Amen. Amen. Faia le malo. Amen. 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 Malo ia perfecta tu spaia. Kelle perfecta nga malo ia mai. Amen. E rei fai ngo fie. Fa ngau mai se awala mo walalo. Whakaika inga umaya mo ka ua kersia. Amen. Ile ka ua rin ka whangau mai pare mamai, pare mai. Amen. Praise God. Amen. Ai whangau ka ko whaola i whare pobi me mangongi rea. Praise God. Sau se awala mo walalo, o se whakaika inga lea mo oe ma ua kersia. Amen. Amen. O lea ka mua lea na sau Yesu e mai whaorokanga.
Kako i kako mo wala. Amen. Pamai umana fa o Yesu makua Yesu walu Yesu la mis. Na hola ma Yesu la ainga pe ya oi pe yo. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Na hola mai tongo la ainga. Ainga wa ko ro le fia ka sanga o Yesu ai alu. 30. Amen. Tonu se fulu tau sanga o Yesu. Wa makua. Praise God. Wa makua Yesu. 30 is the number of mature. Amen. Kaka o makua. Amen. Makua lo Yesu, walu lo Yesu pela mystery. Ai ngā fia kau sanga ngā lo Yesu. Ko 3 years. Amen. 3 years of his ministry. Kolu wa kau sanga. Au kako, ova ma fia sifuru kau sanga I konga wharakam. Alu mea kasi. Amen. Amen. Amen na ni kaya. Amen. Au Yesu, kare kolu wa la mystery. Praise God. Kolu wa kau sanga ko koa. Amen. Amen. Au isi kala mua me au fia, mua le kong whara inga yang fia. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Mo whara inga wa konga se furu mo kau sanga. Au leo la kai le kusa ma kau sanga ye kau ma. Praise God. Ma mea lai ola, ma mea lai whai. Amen. Praise God. Praise God. Alu na Yesu, kailang misionga. Amen. Ngai moli mau mai ai. Whai evangelia e whanga sa kuspai au ai evangelia. Moses. Wha evangelia, ngai sau whenga fo. Matayo, Mareko, Luka, Ioane. Ai hei kusinga la whai evangelia. Kusa uma, they talking about the life of Jesus. Amen. From birth That's to right. die Praise and God. rise up. Amen. Whāne nei ka mga kalangoa mai. Ai hei kusinga matayo, Luka, Ioane. E ai ame ese, but it's all the same. That's the diff. Leo langa o Yesu mai ni saunga mai tino. Amen. Ko mai ngā liu tino la i o le tua o Yesu Keriso. Ai sau se kako whewha I whakasi. Amen. Praise God. Se sau se la ngonga ka ngaka i Yesu lea. Amen. Hallelujah. Amen. Mai la leo langa a koa o Yesu I ngā waru e whailang mision. Peo kako makamaka. Sau filifili o ngā uso. O mga uso whai wāwenga whamaro lo mai. Whai akuia wāwenga, whai a wāwenga inside 3 years. Maanga kua ia Yesu whasoro soro ko ia inga o le kaimi o la whasiokia. Amen. Amen. Lea langa ko wha mga kuinga das whareiri. Lea soa. Maliu Yesu. Yesu maliu. Amen. Glory be to God. Lea tana noa Yesu, whamai a Yesu, o te le peti le malu mo whausia ia so e fia. Tonu. 3 days. Aso whalaile, asko ngai, asa, a koe rice mai. Amen. Amen. O ngai whale a ngangara tana noa Yesu. A whamai ka ngakara wharesei, a whawhea e whaua le wharesake le koruas. Amen. Amen. Ala moa Yesu na mamaliu, manonga toe tu. O ke le peti le malu. Whaatafuna ina le malu. Sasaina, inosia, wheangu e ka ngaka, 3 days. Nga koe whau o Yesu na malu. Amen. Whale a ngangara kala moa Yesu. Praise God. Le ala wa o mangi kai au. Amen. O kai au le malu. Praise God. A mang maro ra, ka fia fia. Amen. A fia fia la roinga smai la roinga e lo wele joy like kong wasea. Victory. Amen. Glory. Manu malo. Hallelujah. Le ala ka ko, mau dia mer kai au ngela sar mang malo. Amen. Amen. Le ka ko mang malo oi. Praise God. Amen. Kia minga kai au. Amen. Le manu malo le, o ka ko mang malo oi. O ka ko ye o sa feo na ka ko. Amen. Amen. Fai inga ka ko ke miuma. That's right. Praise God. Amen. Au le manu malo le au tatu manu malo ai. Le au toe tu mai ke riso mai tu mama. Anga le koe ku ke riso. Ia e whalo tanga mo e ma. Langa le plan la vale atu. Amen. Wala ia mai e Isaia. Ale tusi la na le rata tau ki tilo le tai amne. Isaia 5:3. Amen. Amen. Glory be to God. Amen. Na wala ia mai e Isaia. Anga kau ngu rapa. Praise Amen. God. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Glory. Le perfecta matua o Isaia. Amen. Mauala tusi sei amen. 5:3 le Isaia. Tusi masani ya. Amen. 53. Chapter 53. 50 plus 3.
Amen. 53. Amen. O mau tato tusi se amen. Amen. Ia mata mai fai tau fai mua. Fa hata fai upe ono. Amen. Amen. O mau a. Ia fai kau fakasi me ia i ia. Wai e o taitonu la tato upu taulong watu. Whalia ia te aire au i owa. Tuku ai o ia e peo se tā tupu i nomu. E peo o ngai le nomu na o mati. Au e lei pe la e lei o ia. A tātou baba ai a te ia le aiso no matango pie. Na ia tātou mana na o ia te ia. O ia sia matula whaina o ia e tangata. O e tangata whano noa. O masani fo o ia matinga. E se iwa a se mata ia te ia. Ino sia o ia ma ua tātou le manatua na o ia. Mana tau ave o tātou ti ngā. Mana tau ave o tātou whanoa noa. Ua tātou manatu o ia o taia. Ua whasia e le atua. Ma ua whaatinga ina. Ua mamoa o ia o nā tātou solitu la pono. Ua mamomo o ia o nā wā tātou a mio leanga. Lea inga file muai sa i te ona lunga lea. Una whanalawa. Maro o ai tātou. Glory be to God. Amen. Ia, whai kau mare ongo ia. Oi tātou. Peo mā moe. O tai tasi ma whaasanga i lona la wala. A ua whao o ia te ia i le li i lea mio leanga o i tātou uma. Amen. Amo uma Yesu ka ko leanga. Amen. Hallelujah. Praise God. Glory. Leo ka whaalongo e mea mori mau e isaia. A leo ka hu. Amen. Amen. Leo ka hu. Ai o mai a kai mi e leo ka hu. Ai ro ko kele au le kong. Amen. Glory be to God. Amen. Ele ngaka na tau nuru val anga perfecta mai whenga ngā tuai. Ai o mai la wana taimi nei, o le toa tele o le au le tari tonu, lea la tau te whaalongo e tala lea Yesu Keriso. Amen. Praise Ele maliu ma le toa tua Keriso. Amen. Ai whai mai saia, o mai ea ua tari tonu la mato upu, e tau longo atu. Amen. Longo aku. Mura kako unga luenga leo le whai, longo aku whaarakanga i ngaka. Amen. Lea ua valo mai saia le taimi ua tea, a o lea ua whaatau muina, a le kaimingei, o lea lapa i kele lau le kanko. Amen. Glory be to God. There is a lot of non-believers in the world. Ngā luenga la ngā kako. Amen. O kako oi whakari kongun vaenga lege le kari Praise kongun. God. I le whaarakanga lea ngā sau mia e Keriso. That's right. Praise God. Amen. Wai ea, ua tari tonu la mātou upu e tau longo atu. Lale upu, the gospel about Amen. Jesus Christ. Amen. Amen. Joyce, sister. O whaalia ia te aire a aureri. Kalanga i saia. Amen. Ai whaali no ngālo. Amen. Amen. E whaali i no ngālo le makau kia. Whamai saia. Wai ea o tari tonu la mato upu e tau longo atu. O whaalia ia te aire a ao Iova. Whaalia i. Are o kako vai kau ranga nenga whai. E makau kia. Na tupu ai o ia. E peo se tā tupu. I nuu nau mati. Nuu nau mati o nuu e rengi me o ia. Amen. Lea e kala ngoa le lost lenga lost ai kako. Mapua i kako leiro roa le leiro roa kaka welu. Le si wha moi moi. Amen. Nei loa le lei loa kaka mkua nau mati lapa i le finga ngalo le atua. Praise God. Lea ima se meo iai. Ua mapua i ka whiri sau ngoa i lapa ki a Apollo. Amen. Ai whamaina tupu ai o ia e peo se tā tupu. Mo oe ma. Ne ka ngaka leanga nei roa. Amen. Amen ni kai. Amen. Glory be to God. E le au le lei. Pe la le lei o ia. Amen. A tātou wawa ai ai. Ea. E le ai so na mata mo fi. Praise God. Ai sea. Ina nei te ua tātou mana na o ia te ia. A vare sau Yesu e sau whapenga.
Ayang sau Yesu e men fa kanga le langi sau ko nga sau ole a fio mai yao le langi o mai a ngeru ke kele ka ili mai pu a sau Yesu e sau le la sau fa ka mu fa kanga. Amen. Ai fai mai le per baro angal perfetta e le au le lei pea pe la le lei o ia le se au le lei o ia fai ka le la langi ngala ko take it. Amen. Penga kaung ka ko karia inga fa tanga lea. Amen. Hallelujah. Ke aka ko va vai ele ai so na au le ya au le fa ho mo fa o mam. Amen. Ba ai ai au one life fa ele atu. Praise God. Amen. Ai a fa le nganga o ki kilo o se fa o se fe au ka ua mo ka ko kersia. Amen. Pa mai aka ko va ai ele ai so na au le lei nei ele ai so na mata mo fie nei te o tato mana na o ya te. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. O ino sia matula fo ina o ia tangata. O tangata whanau noa o masani fo i martinga. Amen. Pe se i wa alo e se mata ia te ia. O ino sia o ia ma ua tatou le mana tuanama o ia. E moni wana tau ame o tatou ti ngā mana tau ame o tatou whanau noa. Ua whasia e le atua. Ma ua whatinga ina ina. Mga kura ka ngaka malalo lang. Kako mga kura whalalo lang. Amen. Praise God. Ora kaua o ia whasaranga whai ele atu. Whakinga inga ele atu. Ai lea. Ma ngai ia whai pulanga ili mo whai pulanga. Ora mau o mishi whamara si au Praise mo. God. Thank you, Lord. Yes, Lord. Ora mangaku o le lalo langi o le mangaku o ka ngaka o whatinga ina o ia ele atu. Ai whai mai whai upu lima. A ua manua o ia o na wata tau soli tu la fono. Ua mamamo ia o na wata tau a mio leanga. Pai mai na lea le lainga ngā mā ngai o le lainga. Amen. O lea o inga e file muai tā tau. Wai tākou. Christian. Tākou. O lea o inga e file muai kā kou. Amen. O lea o inga e whaasau ina ai tā tau. O lea o inga e whaola inga ai kā kou. E whaamanolo ai kā kou. E whaasauroto ai tātou. E whaamanuia ai tātou. Sa i o ngarunga lea. Amen. Glory to God. Sa amo uma ke riso mea ia. Amen. Amen. Ara mangako ka ngaka. Ua kaia Yesu o whasi e rea tu. Amen. A o manua o ia o na o a tātou solitu la fon. Ua mo mamo o ia o na o a tātou o ngasala. O lea o inga e while muai o e lego fo mai ma ure kua. Sai runga o ke riso lea. O na whaalama langa fo i ua. Malolo ai ka. Amen. Glory to God. Wai sa ular kai au nei maka ko whaano longo i le atuar kai au. I le whaingo whir kau lang maneng whai e Jews. Amen. Thank you, Lord. Amen. Glory to God. Ingo sia so le lalo langi sau Yesu. Praise God. Amen. Amen. Ino sia makura fo inga ka Praise ngaka. God. Amen. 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 Hallelujah. O le mangako ka ngaka. Ua tai au ia ma o whasia ma. Whaatinga ina ina ele atu. Amen. Ai le ai. Ua mangua o ia. Glory to God. Ona oi. Thank you, Jesus. Thank you, Ona Lord. wa. Glory to God. Amen. Thank you, Pe Lord. o wakua ka makanga ka ko kau. Na sau o ia fai susui ku langa ia oi ma. Praise God. Amen. Amen. Fai o ia ma tino le ang sala. Ina ia ona oi file mua u file mu ka u. Amen. Amen. Glory. E ala tu kala noa tu tai au nei fa mai fe au di tai au nei. Kwa ku ua ka ko loko ile kaiminga sasa mai ai. Amo mali sa kau sasa amo sasa pe amo kau ai ma. O upu ka ngaka. Amen. Ai sea. O e inga ora. Praise God. A vai whainga kāore kom whainga sa iringo kāore. Amen. Amen e kai. Amen. E le whaingo fie. E le whaingo fie. Ke kauranga lenga sau Yesu e whai. Amen. Amen. Ino sia e tangata. Sa maka ngā solo. Upu ia e tangata. Tu rafua ina e tangata. Mo manatu a tangata o ia o taiga. Amen. Amen. Ai whai mai whai upunga e lima. A ua manua o ia ona o a tātou soli tu rafunu. Amen. Amen.
ua momo a ko aina ia fasinga o Yesu ma kua mala sai ki ngoa amen mene ngaka ma sai o sa o ko yo mo kua mala pe lepe a Yesu o sea Praise God. Amen. Glory to God. ko ula ia lo loko le ma mafa me nga fa Yesu inga ia ola me le fa ngofi ken leo Cristiano o ma ia I received Jesus. He's my Lord and my Savior. But did you think deeply how He become a Savior for you and your life? Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Kang olay ko ulo ka ngakay siya. Vaya na sa Yesu fa ka lang ala pem fa nga fa. Amen. Pa penga. Nei siya ka ko fa. Praise No. Nei masis. Awa mo mamo o ia. Ua manua o ia o na wata tau soli tu la fon. Amen. Ua mamo ma kwa mamo ka o mamo malepe kwa masai sai aki. Glory. Le au ha. Thank you, Lord. Aisha. Onna wata tau wa mio le. Amen. O kaunga umanga me kai mi. Amen. Glory to God. O kaunga le kaunga ko le koe fo. Kaunga ko si kai ro le tu. Amen. Praise God. Amen. Langa e ala nga ele uskai mo le uskai le ko. Ele ko ua ka ko loko. Mo ka ko ma fau pung mo a mai mo ka ua mo le sa. Amen. Glory to God. Thank you, Lord. Amen. Ele o yo ai mo fonga i ba ya kwa sa ba ko inga yo. Inga ngaka or ka mo fai fa ola o le aso no. Amen. Praise God. E vai com coi masa sai marking o la ko inga. Ala sasa mai o. Praise God. A wa fia la ko ngalo kan ia you can't do anything. Amen. What can I Glory. do? So nga mo sai ngani ma fa. What can I do? Amen. Amen. Ita se mera. What can I do? Ma vai lai. Ya so lo nga pe vai aku ro ka male kan fai se me fa sa. Amen. Praise God. Amen. Glory to God. Kura ia lo loko le loko ngare kan mo. Amen. Thank you, Lord. Awange i mama. Ninguém pese o pese ba we nge weekend. Praise God. Glory. Amen. Pese o pese ma we re kanyo mali o Yesu. Pese ma nas falai le ngafi. Praise God. O ma ko. Amen. Glory to God. Awange i mama ia kia. Praise God. Thank you, Lord. Pese o pese. Ya we pese.